Okay, omutegereri gaichabere chinsa isatu ne roboti oturanya rumoroberi bwe byateko. Ebine byateko bya Kisi FM enka yomugusi. Nakukwandire mwanche motikali ndo cia soberete ne chinga kichindi ngokwarigania smuru byateko ime ya Kisi FM 94.1 enka yomugusi. Litaria neni gonkoro kwa Ronald Mayaka. Amatangabira yabeta sebinyoro bibebe kaine ni gabatantane ty'abantu abo sabantu basoete na gutantana na gosoa samatanga mangao yene nsemo ye ward ya Tabaka South Bungurango county ya Kisi namatanga abete asikise n'iki marakabire kurinde kero abantu bagodicha nigo bari ngiguta bakaga amatanga bari gutinaraya umuntu isaransa kurinde onyora uyu kwete no murao bale gojenjania bono amatanga ya nigo abete asikise kya Tavoli na bumburi ya sumu muroyo mo abete ogoituru mansai yonde akaboko noromo basuka no para ono ekorolekana ng'abantu abonsi n'ekeminga yeitege kyagera abageni bagodicha na indi buna bire binyine ariko nyara kumanya sago swa ingaki yade kukyari ngo kyari yetikanya abantu batanta inyora n'ikipasi cyagete nigo kikobe kubanyora ng'atajya amatanga bari ngikoba bantu bakakorana ki pero yade kuyaje teimeri ngo kyasabire ng'abantu karumoko ya matanga na indi mwarigere nyone megano elinde mwamanyanga ningo kwati kurera ga bayirimba zirete urukise mekiga yade ku kyabasabire omorembe Mwako ya muniga bachandire bamuroba mwabo abuwa satata getinga bae wende meromunanera ateretwe kineke nyorokia mwongoli yenga 1 magena Kenya sub county county ya Kisi omugako imo iwete no nyoro mumuromo nene bwenke yuni gachandire bamuroba mwabo mono ko etera senginjo atata getina barabanyoro bori ngani buno boro aete iga nekero baatira no bori mo ekero ayetwere na baibori karabu asirire aimuka agakana nga obore mobwaye bore chieka inye na bande banyore ibere erairo bonene asinja bwata abana bange itirinda mwamu boy baba murabaye abare batano no masa bana kianda nigo abaga menyete nyombe ye mobuna basaye na baraba chandira abanyakenyura asinjo yogo ibi pamuraba amino konekero musaki bwe byatagata arita sense meyi iganyorete abanyakenyuro bakorera barote bangano nyabagandi basinyiru ekibaho karo mugako ye kiagera nere boy koniga bwatu mutu mumo agutara ne nati umuyo nonye nesime asego tia yene kwenda huko bono abanyakenyuro nigo batebetenga nigo baraimukiye tambokero kera serikali ya sinyiru na baraba sinyiru onye tago chiko chenchi etabia ye yende no musaki bwe byate konera iga chanere tenga neyo agatoera akagenda no musaki bondo bwao abarundi chipikipiki ba boda nigo baikaransina kubeka machikabo abwase balietera yo tamogosera muntu no enoyo mo aigali omoria gekonge Nyamusi division North Mugarange county ya Nyamira omogoko ekera abana boda be division ya Nyamusi baikaransite aso kubeka amachiko arabakubara igo abo igomba bigita amachika yo baba bakomachirondo bwesi na ekera bakuburia abantu baba bakubaburia sinjirerengia na bakubaburia kibe kitanti akarengo kirigita kiri kurwasi kukia sande ande ntwe bamaskani abego mocyamani abana batebeti mbe bangite asa bakora imirimo yabo buya abarabugo babaye kinguru asimirimo yobuna bagendete ko bakinguru cyo egere abana boda abo bekonye namba kwanite igoro y'umuntu abekara kure akaro umuntu abanyomire abo igo nekero umuntu abo aganiti ko genda esukuru yo bugundi yati yakira kiranyara yani kibaletere amune yinsanse kiyaye Chiamate kiandambire robali magega yo mugako obo gutaka kwaniyo boli mubwansi atarabamanya aigabo kimweri getare kenyerere mukwero sameta county ya Kisi kiamate cyo kyanda nigo kirire robona iga abakonekana bari abamuraba mo obo mugako yomo magega yo mugako mwabo akakoniyo boli mo watkana ne kiamate ki ojigo tebanga omugako yobo usuyure gato mwabo ni tabgata ga sakoniyo boli mo nabarubona iga nigo bakoringa nikeko mugako yakake konya malimo
ande boy ko mboga ni family pyabo male maya omugako yo ni gabwa taka ndio monto ya moruti kyogoro abwa so atakiri kwa keriogi na gotebanga inkieko era omonto yera ko goroborimo ande bomuroma mwabo mono omomuro monene ataramanya kibono kiaba umargani jibo yeje ojikoro kinga omugako igo so monto yo goroborimo bwo nabe se konyoranga ochira sara gwategananga barabwa banyene asomuchi yomanyitia mangana yaiga ase iko niko bako moboria anyale koba abori omugako ikibasa kyaye anyale ko moironeria ande boigo bako bori omugako yo mwabo anyale ko batobore mobwo kero momura anyore namba yaye omugako yo atigare ne monga yaye yara anyale konia chunga familia ate ko yaikaransa se ko ikya morata to nakota chinsana kukumya nga ngeko kero omugako ino nyoro omugaka nero mochi akoni we ko mugondo bamura batamanyeti tatanga ya baibi bakuru bache basakane skuru yemo abwase bamwete chinguma chimbo mu watchman na kuibe bitabo aigan sensi ward ya sensi kitutu chache north county ya Kisii ababegwa nasigati mwato chanjire kinga kinyinge maraninwe enga kerengati ayaniga gocha endaki ababegwa bubachete asezukuru ibura mwaigure nase banyate kwa utagara obisi nagosoa asibategete kwera project takwende ekabora kakya baibiaba abundi muryoka ekere babwate watchmani abwasibari tingete tingori bakanya kinyaunyo nabo igo na mumagamanga ateigo kuikaba kamoira azitibando angina roche noba mutigete musuko nkubwatu mule kurinde akere bwakete niye watchmani yaire tubakanya gitari abasakete agasuno na kuirana nabo igo babigwa batigere cyabuka nigo banyate ko henda bakajinsa mutame konga asibanyate watchmani ikaranse bakanyiswa amunuruvara kukamukulia eli abantu bakanyako bagocha bakanywa babigori ba minokire kuna kebuto geke ino kekebono abundi moryoka akere yate kokenda te kokura igana garike otebanga ababegwa mutagwonchuka unabarogi basere chikanisa aonchukire eli banyari ko bakumutame Yesu siku za mwizi kuruti internet ekene yate ko ikumbire ko babu no mweto nabo yo kyabwadirisi biyaye na komesa mesabuna litase tato musacha jamuna ba mwako musacha unde mpaka kamoita abwase barenge kwamerani igoro yobo kombe aiganke bukogesima ward kitutu masaba imeye county ya Nyamira abundi mariyo kekero musacha ga amugorire nga ngobo kombe ngire Egeticha engenjo omogere ngonyungura nari nyunyu pokombero obwaki abu ase omusacha oyo abugiriyo murore ko mumenyoro abundi mariyo ka abwatirie engera na koenda no musacha oyo koria egetukina komobonda kuika komwata orugoma kyakumobolia mara moja abantu nakukurena nakoli kukulia omusacha oyo ga noyo ochire underground abwasa abantu batebire nga tagusugulikana oyo oli moyo tusugulikire oyo ga ole omurwire bako mara moja enyagitali abusiango nagokani kunga moire enyagitali ene nakusaitiri nizo nagosomunga bono otwekire mo wa abwase abanyakenyoro baonjokananire chicha ebinuchi goika ebikie bakoligia omusacha oyo asoko mokorera ekemira kolende ochire underground abuo ase atigire abana bakorera no mukali bakobora nga inchi gosekiarenge ngonye neteni atari gotwakana nonye na makombe naro tuli naro amange omusacha bwigete ko ndi moriyo kabuna omurwe bwigetamu abantu bekenyora kemombirero bali magega yeli bwago lyale metweli nyale gutuga chinswe bono lyachakire gutuga chinkoromba aigali ya monseka ibencho bosoti sengera bo machoge chache county ya Kisii bono nigo yatike kurekse kenyolegio mwaigure asaba menye kube binyore byonchukana ine balure byo byabasogotse bangari wereri lemetwa sai nigo lyale meturbe kwichinzu kolende bona ndionjukire lyachakire kubamba ase on provinyole kion kene kor Kenya dio to nyamio bolia mogoi kamogi na boy ko Kenya birongo asabantu kera liti ko montala sinya gitali wetera li were dienya kwa saje ka on sabamenyi abu kurerenga aye omurayo yo nyata koreta li were beka sayega kulia lenge por kwa somoro kumuntu bwe Kenya morero
na visipod prende and bono dia onjuke da povemos kuito bondi Ngai balete chinswe. inki bono lendo ta ko sa poke ya ko le mero vedi se ko para sen mei donya no mo donya penyo renge ya to ko chinsu asayo ko lendo bono dia onjuke da ko ba likoruchi ya se me u pokerenga kura se chinse mechiga Chumbuke chinchikali. bona bamenyi bate birenga sigangu korwa asoborai ojunya te ko baka utakali weleriga anyare ko litaboki kwenye tarbinyara uchikuli taboki ko kawne bajiba bugoja makombe na kuiranya maraba yimeli marioka eli banyare kwanyara omolendo kubasaye ke kongara ni goli obwere irimono Viongozi. ya kane yateko kubaseki nyuleke ke byariyamo rekera birateke umuyobozi ko bwente bunaku Mozi yeso nyama yane tago niko baba babulia baraiba boda boda kuwatana nakoni kibuna abana bake barusi kwasobogende bw'ikipikipiki kya boda boda enesa bu county ya Tago South Mugrange county ya Kisii naye aniga gocha chinga kyekeregia ate ko kenge safari kerikaiga amonalia nekero kyabate yo taras police station ye chibere eyere nyama ya police station ekora una Harrison Kamau nabo igone police station ye Tago ekora una Madam Pamela aigabono yate kyanyorete ege ikarokero kati yaba osiesia baiga amona barai abakolege ba boda boda kakikonya asikeli bona basabetenganere byasa barai ba boda boda kubwaterana amone kinseme je serikali korekani ngabana bake bagwesanya sobogende pikipiki cyapara barusi waroro pana basinini na siku bamana baleta bakuboringa asaba kore ba boda boda ororekananga andake abana abayiseke tibali kukikubwaterana gunobo sari kubase abantu bali baswase boda boda imbatali abarundi babotambe bande tiyabande school nekike kiriteringa nalyo kuyigwana katiyo bokorere bwabara ba boda boda nakubamona asike abakorere ba nyimbo gosaba osiyesi abakiza mu kyonzi konya mugusi na sigete ko gitatigire maega asike butinga ine okubwatira no kuya koraba korengana buna osiyesi nyama yabo no byetago abeiro kuboli no burayi bwa boda boda ekero busari bwa kera cinchira abanyako abo busirigu na erebuye kose erebobe urukiseme kige police station ya nyama ya na yetago ni sub county yetago ne gyate ko gyachire kerekera nyora yande kenyako bariko bayarentera kwikira bumwanche motogari nonkulingira liyo byateko kwikira ende chinga kishinde na kwarya ndiri mu rublingo bunoyo endera gotegerera Kisii FM elitria neni gonkoro kwa Ronald Mayaka Brigadier ebyo ne byateko bya Kisii FM asetoko koletera aya twakorero butati n'ubutuki boisene ko rwasemeche nebikoli nebinyoro byonsi asorogongo urwagusi Kisii FM enka yomogusi Okay, omutegereria sengenjo ichinga kindu chinga niyo chigoto monyo kikeragega iga nigo tokwenda se ntwatigaria nga marieta bire igata tutwari gukwanira anye kogenderete gutubwati wenda totegera 94.1 Kiss FM na renka yo mugusi dore ase omoruberi iga bwe litereka ase tugukwanira igoro yechingi gekero chinga ko noboroso abu omugusi marieta na rata tunaga ntukwanire abagaka baiga chinga kichiga cyabona muragwaba tukwanere rieta embombo tukwanere riete kurure nonye nembo ti arafu to abategereri baituri baga chinga kibo kwa nasesime mwako bino kuoyo nari kubuli mwaka ocho ineru ore konga ne kurure ekurure konkani antena ne kurure nata kante bi ekurure ekurure ne kentoki ndigese bono ekurure ele nganelie kwa babona ya bere sabantu wenga buno no gwakenangi babona akenangi maguna endomentiro gwakenangi ake kukukwana bolia mangana tokongeira bono tote rwente kurure bono tebya banta mangana ya nganga kitoko ya konya ekurure nebe en totebenga ekiangazi gete ne tangazo ya ekurure ake kuku no manyi akarati ge kuku ne nangi ekurure omubase ekurure yere ndo lyo mu bibono umururu se ebinde mbire to bautire ndene to foti ndo china nero ekurure amona enangi ne koko ake koko ekurure teko enda se group ye nangi ne koko ake koko tigambe kege so no to announce
to announce, maybe to give the information. Akikuku seriously Okay. akikuku igintu giti giakoreki kiabeire abantu bakoreki baigwe Baigwe. akikuku Akenangi tinguku ngaina gusini Akenangi I think nuko beke ngani yegwekane yekwana ase chinguru chonse yekwana asobosi bole bwensi yekwane mono yekwana otari kuoboa yekwane bunere tebi abantu ngegenteke kiabeire ekurure batebi ngekurure yabeire nabo ibo ekurure tikatoigolere gisi ekurure